Ukepenuopfü pezie we, puotei kevi puo pie uko tsü lashü, uko bu puo rüsuoliekevi chükeshü la. Jisu Khrista a rhakelieu za nu, kenei se di puo rüsuotuo keler pete zekelie pesishü. Kepenuopfü bu uko puo rüsuo vokecü nunu, theja kesa, kenei kesa pie peteko tsüshükelieu chüliecie. Jihova zadudo hauha pie NMM Mission zadudo isi di chüshü kecha nu u missionary miako la mu mission mhatho la nu nie kecha ki rükra bakelie chü thienyü. Tsiedo puotei hanu ketho die se vor di uko pethashüketuo, uko kepethau Reverend Pelhousehou, baza se sükeba Lhouvishienuo Chielie, a tsie ketho die puo phrüpie uko sede chülie sidi mhatho kekreiko chü votatuo. Kezekevi pu pesikeshü dielieko phi, kijüthouko gei ketuo, kide zivi si. Dieliekevi se kevor ru, kelakelie pu pesikeshüu, Zion ki n Kepenuopfü di ba ikeshüu, rünyülie n rükhuko u pfhe chüzie, uko keze u nei di kelizhie, ukoe Jihova Zion nu la vorketa, keze mhodzü ngu bata tsü la, nie Jerusalem nu thechü raketako keze tsali chü shierliecie, Jihova puo themiako thu peluya tsü la, puoe Jerusalem rhaliete. Tsie ketho die kephrü Dr. Neirühou Sekhose mu Dr. Neiphrezo Mepfo, unie bu phrüshütuo mu süsie kechakechü Vilalhou Nudi deacon bu kecha chüshü mu uko puotei siekewa sie uko kethupfü bu kepesikecü teiu selie situo. Isaia thuthe 55, khusokhu 6 nunu phrüshütuo. Ukepenuopfü ngukemezhie khakeshü. Jihova pfhüliecie puo nguliekevi ki, puo kieliecie puo penuokeba ki, kerüzhüu bu puo zo vawalie, mu miatho kemou bu puo nouleko vawalie. Uko bu Jihova ki vorlie, puo bu uko ngumezhielieketuo la. Puo bu Ukepenuopfü ki vorlie, puoe vapie tsü phishüketuo la. A nouleko sü nie nouleko mo, morei a zoko rei nie zoko mo tsü la, Jihova siya. Teikoe kijüu ki rükriekecü tuoi, a zoko rei nie zoko ki rükrie, mu a nouleko rei nie nouleko ki rükrie. Teirü mu pekrie teigeinu tsuoya chü la, mu uko kijü tsheshükemochie lashünu khoya mo. Mha pethe pelhoushü di cie pfhüpie cievau tsü mu tsava pie kechüu tsüya chütuoi. Süla a tie nunu kepa a dieu rei situo. Methuo di a ki la vorlie lho. Derei a rakeshüu chütseishütuo, mu a puo bu chünu di puo ketsekeshüu nu vilietuo. Mathi thuthe 28, khusokhu 16 nu 20 ketso. Mathi thuthe 28, khusokhu 16 nu 20 ketso. Sirei pethakelie 11 krüko Galil nu vo. Sidi Jisue uko ki kepu tuoi kijüthou gei vota. Siro uko puo ngulie tse uko puo rüsuota. Derei huomia kenudo ta. Süki Jisu uko ki vo di sie, Teigei rei mu kijü rei kekuo pete pie a tsüwate. Süla tuo vo di seyie neiko pete chüpie a siedzemia chüliecie. Puou, mu Nuou, mu Kemesa Ruopfü za nunu süko baptaiz chüshülie di uko bu a nieko ki pukeshüko pete chü zelieketuo la uko pethashüliecie. Siro hare, a puotei thela ketso rei nieko ze si tuo zotuowe, sishüwata. Peteko kenou rhei ba di kecha chülietuowe. Haleluya. Teigei keba kerükrietho kemesatho, hieko chü mu rheikeshü, hieko seketuo a Puo Jihova. Teisozha kezivi, bavüdo puo ma kere hau la nu n pezie we. No hieko kevo kevü, hie mhatho mhachü kekreikecü nu, hieko rüguo ze tuo di Niepuu, hieko bu n rüsuotuo tsiedo la ler kehou kengukelie la nu kethezie khapie n tsüya we. Kijü zieu gei Niepuu, themia kemezhie phizhükecü, mha kevü kebukecü, thepe theruo la thenu kemezhie zhükecü pete donu rei, Niepuu no hieko bu khrukhre di n rüsuoliekevi chükeshü ha la nu hie kethezie khapie n tsüya we. No n thuo hieko ze lerkeshü kemhie di, no hieko ze balie, hieko n zapu mhatho chükecü peteko nu, no n thuo hieko khruoshücie. A Niepuu hieko kehou, n kerüsuo kehou sedeliete no, hieko krüta chüsa kethau kehou keseu shierei khruoshülie, ba za seshü kebapfü shierei khruoshülie, Niepuu n ketho kerhei die phrüpie kezashüte, n die tsüko bu hieko melou nu ba hieko rüchütuokelieu chüliecie. Phrükeshümia gei rei n theja khashü, rünyükelie pete mho n theja khashücie. Niepuu siro, tsiedo hieko, hie chü hie mo ha rübei se ler di, n ze, n rüsuokecü nu, hie kishükinyi, kediu rei se ler di, petepie n kinyi bu nu shüshüte, mha khakeshü peteko mho n theja khashü. Niepuu no kengukelie mho n theja khashü di, hieko bu se n kedilietho nu, n medo kemhie n zapu chüliecie. A Niepuu, thie n die nu pukeshü kemhie di, n kepelemiako, n kerüsuo nu, no n thuo hieko rüguo seketuo, hieko seketuo la nu hie n pele mu kethezie pie n tsüya we. Thie thepe theruo donu shierei, no n die nu pushü, n khrürüzhükelie, n khapie u Kepenuopfü chü di, n khrürüzhükeliemia, theva gei kemeriekecü preilie lho, khinhie gei pruoketuo thecie shierei, kezei nu ketuo thepeu shierei, khinhie luo mha pekaketuo thesau shierei, vor u tsolie kelho n die nu pushü. Niepuu n die u ngo zokecü die hau bu thie n kepelemiako pete kelhou nu zapu chüliecie. Niepuu sidi hieko bu n pele n geinu thepfu mu khrukhre di n za chü kemeyiekelieu chüliecie. A Niepuu hieko bavüdo hau ze di thie Nagaland Baptist Church Council Mission zadu dou la nu kethezie khapie n tsüya we. Niepuu no thie NBCC krüta chüyakezha, NBCC nu n lietho chüyakezha peteko se di n zapu chülie. Thiedzü n themiako Israelmiako Ijipt nu kedie chüketuo teiki, no n kituo Mosa geinu Niepuu, u ngo mhatho kekra chüpie Ijiptmia mhodzü nu n zapu chüshü. Siro Israelmiako bu tekuonuo ziepie u ki zhüvülie di, thepe theruo kesia nunu uko kelashü, Mosa bu uko süta ze di Ijipt cie parkeshü kemhie, Niepuu thie NBCC ha rei khruohishücie. No Mosa bu Israelmia themia N themia lakh 6 kezie Egypt nunu süta ze parkeshü kemhie di thie NBCC bu rei puo tsüphrü chüyakezha, n kepelemia, mia lakh 6 kezie kepekroyakezha hau chathapie n kezie nu, n theja nu tuoliekevi, n ki vorliekevi khruoshücie. Niepuu, no hieko bu n zapumia chütuo, hieko bu kijü pete nu vo, seyie pete chüpie n siedzemia chülie nu di hieko ki pushü. Niepuu, NBCC rei n die ha la nu, n zapumia missionary mia 20,000 ketsepie kijüu nu shüketuo pushü. Themia kevi kekuo nunu hau chüliekevi ba mo we. Niepuu sirei, hieko n dieu pele di, n dieu n tie nunu paketau methuo di n ki la voryakemo, no tsiedo rei pie hieko petsokeshü kemhie di, hieko n die pele, n pelekecü geinu, die ha phrashü mu, haha chütuo di, dojü zhüya we Niepuu, no n thuo n kehou khruoshü, n kepelemiako khruoshüyakezhau, no n thuo rüchüshüyakezhau, heshüyakezhau, no n thuo cha khrüshüyakezhau. Thie Nagamia seyie nunu, n missionarymia kekra bu par di kijüu gei, thechü kekreikecü nu n zapu chüketuo peteko la nu n pezie we. No n thuo uko se di, n medou chülie, no n thuo uko kekuo uko kezieu chüliecie. N kehou hau nunu rei Niepuu, thie hie nuonuoko mia kekra bu, n zapumia chütuo, n missionary chütuo di tuo parkelieko la nu, kethezie khapie n tsüya we. Niepuu hako ha hie kevi kekuo nunu mo we, no n thuo rüchüshü, no n thuo hükeshü nu, no n thuo kiekelie nu uko parlie. Uko kehou ra puo tuo shierei, uko mhatho mhachü peteko nu, uko kevo kevü peteko nu, Niepuu no uko kekuo mu uko kezieu chüliecie. Uko kelhou gei uko mhatho gei no zapu zayie chüliecie. Niepuu tsiedo, n kerüsuo kehou hau nu, n kituou, hie Reverend Pelhousehou, n ketho kerhei die pie hieko va chüshütuo di puo dojü pfü vor ba. Niepuu no n thuo puo kiekelieu, no n thuo puo kenhekelieu, puo bu n kehou hau kepfheu chü di, n kehou hau rüguo vor. Niepuu sirei puo n kekie pfhesi di, n pfhesi di Niepuu, puo vo Myanmar nu, Shanmia themiako la nu, n zapu chütuo, n dieliekeviu se vo di n si kemoko petsoshütuo di, puo mu puo kikru za ze di tuo par. Niepuu no n thuo uko rüguo se tuo. No Myanmar nu puotei kere ze kesekecü peteko nu rei uko rüguo se tuo di, uko ze la vor di, uko kinu keshü, ha la nu hie kethezie khapie n tsüya we. N thuo uko seketuou Niepuu, no n thuo uko se di n zapu chüliecie. Tsiedo hie Reverend, n ketho kerhei die pie n zapu chüshüketuo nu Niepuu, no puo nu donu le puo me puo tie pete kekha kere pie n medo kemhieu chülie mu. Niepuu hieko bu puo geinu n pfhesi di, n kinu n theja kesa ngulie, mhasi kesa keliemia chü phreliecie. Hieko mhatho chü sedekelie nu thela ketso, n bu hieko ze ba, hieko khruoshü n zapu mhatho peteko se di n medo kemhie chülie nu di, a rhakelie a Niepuu Jisu za nu a Puo n ki chaya we. Amen. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelhou shüyawe. Kechü zha 28 nhie, Eno Thejangulie Khezhie, mu Neilazonuo Kemesa kiya chülie, kenei se unie pesishü mu nie pezie rei vor ba ro va puo sie tha di mechü pengou shücie. Nie pezie. Ba la lervi nie pezie. Pede tsüphrü chükevor, Eno Denise Neilazolie Sekhose, kechü zha 26 nhie Niepuu dzie nu rülite, kikrue u kehou thezie shü mu kecha nu thenou suo kezhü kikru la chasa bacie. NMM Mission Zadudo pemvü di tsiedo Dr. Rukuvilie Sachü, Pastor, Sakhaba Baptist kehou nu Niepuu zapu chüte. Pesi mu kecha chü vorkezhü kemhie di NMM Mission Zadudo pemvü di envelope mu kecha nunyüko kezashü ba. Kehoupuorei pielie mo ba ro, tsiedo rei envelopeko pielie mu kecha chü ba di nie chüliekeviu nu kekhruohi lashücie di chashüyawe. Krüde kehou nunu kepukelie mhie di u kehou tsüphrü puo thepfuko krothoe u kehou za nunu kekhruohi pie puo kiyo puo chüshütuoya. Süla kehoupuo bu rei mha huoyo nu u nei di kekhruohi shüliekevimia bu kekhruohi phreshünu thepfuko krotho keseu kitsa nu kepesishüyawe. Mhatho teiu liro tsatsü zha 4 mu zha 5 nhie tuo. Zha zhü kecha kehou teiu nu u kehou krothoko nu keseko, office bearersko mu executiveko, nhicuko kepethako la kecha tei batuo, süla thepie pfü kebako mu nhicuko kepethako bu puoteiu le ba di vor kepekroshü mu kekreiko chüliekevimia pete bu rei vor kepekroshücie di chashüyawe. Voketau rei pesikeshü kemhie di kerüsuo tei nu kevor ki pete bu sorkari kitsa chatha khakeshü SOPko medzi menuoshücie di kekhro lashüya. Tsiedo nu sede di kehou kerieu phesaku mu phenu bakemoko kehou ba, kehou kenieu nu kimhozu kebako kehoutuo, pete bu puotei rhiekeshü medzi petsüshünu di cha lashüyawe. Tsie mhodzü kehou kitsa nu kesia mu nuoyie teiki la chatha khakeshüko pete bu medzi phreshücie di pesi lashüya. Thie kehou kenieu nu Reverend Pelhousiehu Belho Niepuu die se zhapu chü lashütuo. Vorkezhü Niepuu zha nhie u zuonuo teisozhau te Dr. Rukuvilie Sachü Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo mu puotei hau nu miazuonuoko pete kepekreishüyawe. Zapu tei peteko la cha ba, huoniehuo la cha ba di keze vor Niepuu zapu chü lacie di peteko kieshüya. Khedi die rei se par bate mu nieya pielie di se vo phrü theja ngucie di nieko pesishüyawe, nieko pezie. Zapu chükeshü peteko la, uko pezie, Kepenuopfü bu japie peteko tsüshükelieu chü thienyü. Nhü pukeshü kemhie di, tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, uko kepethau Reverend Pelhousiehu, puo bu sier puoteiu seketa mhodzü, Khrista kehou hanu mission huo dou bu tsali puo chüshü mu sidi puotei kekreiko puo bu se votatuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kenei se di u kehou tsüphrüko pete kelushüyawe. Thie NMM Mission Sunday, mu a bu puotei kemeyie hau seliekevi pie a ketsü la, u kehou pezie mu Ukepenuopfü pezie we. Puotei kecha sie nu, share hagei puotei se tuo zhiekecü la, mha kro puo thu se tuo. Derei share hagei ba di mha kekra tuo le di, pu rei nyü, derei puotei rei le di, die kepu teiu se morosuokecü süsü a nunu le tha. Teicie kekra mo tuoketa, teicie 2009 par bate, cie teicie se tso mo zaluo. Derei u ra ba moketa teiki u tsüphrümia kekra u ze kekhoketa, lutsa thedze si vorya. Sidi u kenei teiko la rei u nei, derei bahurei u tsüphrümia u ze kekhoketa süko sü sishü di vor kengu motaketuo lepie khrie. Kepele nu u nei tuo di Niepuu kedi nu votaketuo la, u kese se tuo di rüliketa süsü u kenei puo zo, derei kijü hanu rei la vor kehou chü kese kengu motaketuo lepie khrie se vor. Bahurei u pastor kepethau Neivizolie ze kese mote, cü puo mekhru ngukeshü zote. Süsie uko deacon chü vorkecü a thi Neilie Hunuo rei ze kese mote. Süsie hieko zanuo ki u mhodzüte derei u krü chü vorkecü, u kehou nu deacon chü vorkecü apu zau itatuo nhie Dietsolhou rei ze kese mote. We lietho chü di pa mu lekecü puotei kekra za par kitie ki nie lhuo ba di u ze kese mu japie u tsütsü vor. Puorei ze kese moketa rünu mo se. Hakemhie di u tsüphrümia kekra ze kese motakecü, u kikru, u kinumia rei kekra ze kese motakecü khrie se zo. Derei kepushie pu rei, kepele nu u nei tuo di rüliketamia sü rokuomia zokecü rei le, kekreilamonyü we, cie puotei haikecü puo nu lhou ba, puotei kimhie vortuo shi si mo süla cie hai di Niepuu dzie nu khrukhre di kepele nu ba di rüliketamia sü rokuomia zokecü sürei le di latsa puo u mengukecü rei chüyawe. Siro, u ra vor di u kehou ze di Niepuu rüsuokecü. Vorkecü mhodzü rei online nunu kehou ze kepekro di Niepuu rüsuo vorte, derei hanu vor di u tsüphrümiako, u kekhriemiako ze di kese kengu kepekro di Niepuu rüsuokecü u rhiethor di u nei di tsiedo rei a ba nunu Niepuu thezie kekralie lho ba. Hieko lutsa vokecü Burmamia sü u ze kepechie mo, derei u die krei. Mu vokecü u die tsayi puorei si di vo mo. Mu cie zorei dieu silie re se ba zo. Niepuu kekhrie nu rüna die pengou puo nu lhouwate derei, se die puo nu lhouwate derei, u la zokecü Burmamia die ha, Burmamia die ha die keretho puo te nhie kecü sürei le ba. Cie we huoyo huoyo rei si za parlie bate derei, die tsayi puorei si mo di vo di mia rüna nu lhou, mia ze lhou di hai vorzhie mu hieko lutsa kehou nu kepekrokecü miathuo mia die nunu, u Nagamia ze kepekro di Niepuu rüsuokecü tei rüchüya, puotei kekra za derei miathuo mia die nunu kehouya. Süla hieko vokecü therie nu zokecü die tsayi puorei si mo di mia ze kehou kepekro vor menuo ze cie we Kepenuopfü za, kekhrie, kepele, die tsa sükemhiekecü kropuo si za lielie di mia ze kehou kepekro vorzhie. U nuonuoko ki pu baya, uko ro uko nie setaya derei uko missionary chükecü sü hakemhie di, mia die rei si mo di, dieu si mo zorei, u nunu kepele nu ruopfü nu mia ze Niepuu rüsuokecü hau rei, u la nu, u kedodzü puo zo, mu hai di Niepuu rüsuolie vi zo, Ukepenuopfü, u bu ruopfü nunu puo rüsuo nu di, u ki rei puya, idi süsi vor, derei, hakemhie vorzhie zo. Derei vor di u kehou ze kepekro di u nei mu uko kide Niepuu theja pfü mu kide u rokuo shikecü, a süsü le di sü se nieko pesishünyü tha. Hieko lutsa ro kehouki puo kenie nu kepekro. vo u Nagamiako ze kehou pekraya, derei dodzükecü kemhie di kehoupie rüji rükhe. U tsikenyü chü, sidi Niepuu rüsuo zhüya. Niepuue thenu mehoya zo, thenu ketho se di Niepuu rüsuoya ro süsü tsi zo, i ba chakhrie nu. Mha kekra cierei, dodzükecü nu, rüji rükhe di süsi baya süla vor uko kepekrokelie mha kekra, u rhie, u nei bakecü, sürei se di nieko ze kezashüya we. A kikru ze, Burma nu voketa sie thie nu puotei haikecü zha puotei puo se tuo zhie süla, mha kekra rei le vorkecü mhodzü rei. Derei u dze huo, u kehou, kikemhie di mhachü vorzhie shi. U kehoue hieko ketseshü zo, süla hiekoe chü kezhü süko sü u kehou mhatho zo. Uthuo, u mharhü u za puo la voketuo sikecü tsa puorei ba mo, sikecü mhatho mo. Hauha Niepuu lietho, hauha kehou lietho, süla chü kezhü pete kehou theja mu kehou za nu mu uko pete kere di chüzhü zokecü süsü le, süla mhatho dze huo se di kezashükecü, chü morosuokecü süsü le tha. Therie nu u kehoue a kikru meza mu lietho chü kevor ba hurei Shunem Home nhicuko meza keba lietho hayo ha pete meza vor siro hieko kikru mu hieko lietho la puotei pete cha vorkecü la u kehou kepezie se di pesishüya siro u kehou mission board kitsa nu mezashü di kikru kro puoe Shunem Home mu khruohi vor, vor menuotsa kikru puo hieko kikru rei meza vor süla kikru hako pete rei theza chie pekreilie mote derei pete kepezie se di pesishüya mu Niepuu japie nieko tsüketuo süsü pele hie pielie zo mu uthuo süsü pukecü u kerei derei nie pie Niepuu tsü hie pieliete derei Niepuu tsü süla Niepuue japie nie tsüketuo süsü pele we. Siro u kikru nu, u kehou nu kikru mu miali ba hurei u zuonuo phichüko a kikru la mu u lietho la nu chasi bayakezha süko sü thezie sü morosuo kecü le di u zuonuoko peteko rei thezie shüya siro u kehou zo kemo kehou kekrei nu rei a kikru la siro u kehou lietho Burma nu Shanko donu chükezhü mhatho hako ha la cha bayakecü pie u pesishüya. Süla u kehou za nu hako pete rei, a thuo a kikru za nu rei hako pete rei kepezie se pesishüya we. Nieko pete kecha mu kekhruohi se di mha keduoyo rei chü vorlie mu lietho-u nu uko pete kere vor zokecü süsü nieko bu lenyü. Süla Niepuu thejau rei u pete vie zokecü, vie rhe zokecü, mhatho rei vie rhe kerekecü mhatho, thejau rei vie rhe zokecü süsü se di, kenei die sü se di nieko peteko pesishüya. Tsie teiki Burma nu puotei suo se baketa uko pete si phrete süla puotei huo rüreita morosuoketa la hieko u ra vor ba cieki. Hieko March zha 29 nhie vor u ki tsolie mu thepeu rei sa lutsa, terhü nunu ta idi mha kekra u nou tsopfü derei mha pete puotou chü di puotei tuo nu a hauha a la mha meyie sekecü puo chüya, Chile puo nu puotei tuo ki Khrista kepelemia kemiathomia kerükhie nu sekeshü si bo kemhie puotei tuo ki u si vülietuo, puo nyü rüwitalie lho sidi pukeshü theja süsü uko Khrista kepelemiako theja, u bu puotei tuo ki mha lekelie, pepikelie, chükelie süko sü Niepuu phrapie u ketsü theja süla puotei tuo ki hieko vorkelie, süsü le di nieko hieko la cha kevor la rei sa la peteko kepezie se di pesishüya hieko vor di sürho phre ba zo. Mu u ra vor bate derei u mhatho chüliekeviko chüzhü zo. Tsiedo kemeduonyako se di u nuonuoko uko leshüki mhathoko cie mhie liro uko mhathoko chüzhü zo. Süsie a kinumia Keviseyienuo rei sükemhie di puo leshüki nu kepetha lietho-u Puo zha dudo puo nu zha se pethaya, puo mhathoko chüzhü zo siro a rei a zeu lietho nu a dzie dieu, Shan Pastor Reverend Sai Sumang, hienie kepfhesilie keviko nu u mhathoko chü vo zhü zotuo siro Burmamia die dodzü vorzhie dieu silie mo liro mha puo dorei sü di mia ki zapu chülieketuo ba mo, lutsamia kekra die si pesuo se, siketako si pevi se, derei sikemoko kepfhesilie kenjü sidi dieu la re se, süla mia dieu silie mo liro, we Kepenuopfü kekhrieu se u melou the se di vo mia donu mia ki pu nu ba zo shierei, pulie kenjü kecü chakha shikecü ze kese ba. Leshü nunu rei thupie zaketuo do shikecü rei se di a track di puorei thu se baya. Derei pulie kenjü kecü hauha mha u la u keretho puo chü mu dieu dodzü morosuokecü süsü le di vo tse nunu dodzü vorzhie zo mia mhie liro, mia missionary mia vorkecü teicie, u bu teicie kenie, teicie kenie moro teicie se university nu vo di mia dieu dodzü tuolie mia zoko si tuolie di u mhatho sededeya. Uko la liro siketuo u nou se, mu süsie kevo nu mha kekra patuo, süla süko sü puo kere ba. We zokecü vo di mia donu mia ze kerei di lhou di dodzülie morosuo süsü rürei kuo mecie idi si vor derei uko peteko si keba kemhie di lutsa rei thepeu la nu re rühoulie suo, mia ze keselie suo, sidi mha kekra nu u chakha rei chü ba, Niepuue hako pete si ba zo. Süla kamo nhie, Niepuue mhakipuorei thepeu zorei morei terhü zorei Niepuue puo kha se bata mo, Kepenuopfü mhachü ba zo. Süla süsü rei le ba derei u zokecü puoe mha kekra nu tsinyakecü rei ze kese vor zo. Derei Burmamia dieu dodzü vorzhie mu teicie pengou voketa teiki, le Burma nu Khemnu Ngamko, uko nuopfü puo bu theology phrütuo di puo ze u kehou pfhü vor, süteiki u kehoue süsikecü mezaketuo program ba mokecü la nu puo khruohilie mote. Derei u kikru mepfüko kitsa, kikrukoe puo meza vor. Burmamia kitsa class 12 baya mo, khadu 10 ketsoya zo sidi university nu votaya, süla uko hatsa vor theology phrükecü tsinyhatataya, hatsa liro khadu 12 nunu BTh morosuoya. Süla puoe khadu 10 zokecü la vor hatsa BTh zü teicie pengou phrüte, phrü pecha sete. Derei u kikruko rei unie ta mo di puo khruohi vor mu puo ndu, puo mhatho tsilie, graduate chülie di vorte mu puo ha mhodzücu Burma nunu leshü phrü di matric pass lie, süla puoe mia dieu si ba mu puo ndu a kinu vorte, puotei huo hieko keze ba voketuo nu ba, süla puo kinu dieu dodzü la voketuo kepfhesi tha. Mu Niepuu medo di puotei vi la parlie, mu cha khrüpie u tsüshü liro, kezei nu Burma nu la voketuo, u lie nu la voketuo, sü se di Niepuu ki u mezhie melo ba mu nieko, hieko la cha kevor kemhie, hieko la cha ba siro themia bu vo salieketuo la, hauha kere di chükecü lietho. We tuokeshüu nu rei u kemengu sü u rübei mo di, tuokeshüu nunu chau pfhüchie pie, mia kra bu, u kehou, u ABCC bu vo mhachülieketuo süsü, Niepuu medo mecie zo, Niepuue mia kra se mhachüya, mechü se mhachüya, mia li lietho mo, Kepenuopfü liethoe, süla. Ha la rei, u kehou la rei, themia bu tuo parlieketuo la rei kecha chü ba, siro Burma la rei kecha chü ba cie, cie puotei re ba, derei puotei rüdi par tse, rüdi pevitaketuo süsü we pele ba, kekreilamonyü cie, kepelemia, kijü pete nu kepelemia cie Burma la kecha chü bate. Ha mhodzü rei cha vor zotuo, derei cie puotei kere hau ze di kepelemia pete themia kekra rüna hau la kecha chü ba, süla Ukepenuopfü mhachü ba zo, mu Ukepenuopfü mhachü shüketuo süsü pele ba zo. Lietho dze tsa kekrei zü se die nunu se di kezashünyü kerieu liro, a kinumia lietho. A kinumia Keviseyienuo liro, music phrü, süla puoe elementary music education petha baya mu puo petha bayakecü leshükiu liro puo za Promise an International School. Leshüki hayo ha leshüki kecüyo puo mu leshüki kemedzüyo puo zo. Mu u thuo lekecü, Ukepenuopfü u la leshüki hayo rei sedepie ba mo, izü rei, vo di mia kekhrie ngukelie, sügeinu, süketso rei u thuo zokecü le ba. Leshüki hayo ha mission leshüki. Mu kephrünuomia mia 200 ki puo zhie ba mo. La leshüki kecüyo puo zo. Mu Australianmia mission puo leshüki hau se baya. Derei kepethako liro luki haki nu vor di petha baya mu pete rei missionary chü di Burma nu vor kecümia vor hanu kepetha chüya. Süla u mhatho nu kekhrie nyi se di u mhatho chü bayakecü tuo ngu di u nei thor. Siro Burmamia zorei kedo dzülielie di leshüki hanu kepetha chü baya mu hako zorei Niepuu lietho chü bakecü nunu vor di kekhruohi di u nei se di mhachü baya. Ue kedo dzülielie ketamia kecü la tuo liro vo leshüki kekrei nu rei petha di u kezashüzhie vi sekecü rei ngulie vi. Derei Niepuu lietho la nu vor di leshüki hanu lietho chü bayakecü dze si mu süko süla u nei baya. Hanu phrükecü, pelekemomia nuonuo, Buddhistmia nuonuo rei vor phrükecü baya. Mu leshükiue pekhreya mo süla mia krünuoko u nuonuo ze vor liro u krünuo ki puya hauha kepelemia leshüki, hauha Christian leshüki, süsü pie u pesiya. Derei ue leshükiu mengu di u nuonuo ze vor hanu süshüya. Mu hanu phrü ba di nhicunuoko Khrista silie, sidi dzülu vükelie dze rei ba. Süla leshüki kecüyo puo derei Niepuu ja shü bakecü süsü ngu di u nei baya. Mu kephrünuoko kekra za liro u nuonuoko kemhie di missionarymia nuonuo. Süla hauha mission leshüki community u nei sekecü yo puo. Mu Kepenuopfü kekhrie nu vo leshüki hauha ngulie, mu a kinumia hanu lietho chükelie geinu, leshüki hayo ha hieko visa documentsko pete meza pie hieko tsüshü, mia ra lhouliekevi, mia ra mhachüliekevi, sorkari kitsa u leshüko meza phrepie u tsüshü, süla nu hiekoe cie ketso rüna hanu ba di Niepuu lie chü vorliecie. Süla hau la rei Niepuu thezie mu leshüki hauha kepezie rükra baya. Sidi vo mo, derei vo haikecü puo ze keselie mu a nuonuoko bu vo leshüki haikecü puo nu phrükelie a hauha le pie a nei pekrei mu Niepuu thezie baya, kekreilamonyü a kinumia hienie nuonuoko chie mu uko ze kecha chü di, uko pete bu sier missionary chüketuo, sü se di kecha chü mu uko chie mu uko ze kecha chü baya. Cie kemhie liro uko rei pete uko nei baya zo, uko thuo khunhie puo sier pepituo, derei cie kemhie liro sidi kepfhesi se di uko rei uko nei baya, mu we rei u nei baya, süla uthuo u kitiekinu nu zo shierei Niepuu lie chü ba zo kecü süsü rei le di, vo mia donu u lietho sede, u mhatho kecüki di sede, u za ba mo, u krotho ba mo, sizo shierei Niepuu theja hakoha la nu u nei di u tei pevo vorzhie. La u nuonuoko la rei cha bacie, u kehou nu uko khinhie, uko deacon, missionary bu parlieketuo la kecha chükeba kemhie, we u nuonuoko bu sier Niepuu lie chünyü thor ba. U nuonuoko ki pukecü dieu liro uko cie puotei thelau nu lhou bate. Süla uko mha kekrei chü di u tei pevo bakecü teiu mote. Niepuu lie chü di, Niepuu kevor, Jisu kevor pfhe baketa sümia sü rükuothomia zo. Süla uko Niepuu lie chü morosuo, uko kekieu we uko kikru pete, mu uko kiekelieu we ukoe Shanko la nu uko kieliete, seyie hau la uko kieliete, sidi hieko kecha chü baya we. Sü die sürei se di nieko kecha mengukecü la se nieko pesishü. Süsie hieko lhoukecü liro Yangon City nu lhou baya. Burma nu cierei thechü kekra nu chazoumia bu vokecü khaya, vo lhoukecü monyü. Mu rüna peteu nu zo, uko bu khienumia bu chazoumia, u kitiekinu nu chazoumia pesokecü khaya. Süla phere tuoli chü kepfhülie vi, derei vo u kitiekinu u so chülie kenjü. Mu uthuo u za nunu rei kinyilie kenjü. Süla hakemhie di mia vor lietho chü baya, mu we rei u lietho sedezhie mu süla hieko Yangon City-u khie lhou baya, hieko outskirt nu lhou baya. Hieko zanuo ki themia lhou keno mo, mu themia lhou kereikecü la, zanuomia phere kepfhükecü, süko sü chüphiya mo. Derei hieko haki ha lhoukelie cie, khinhie pukeshü kemhie teicie kenie di thekhrü thetha pevo vorlie. Mu si vorkecü nu, kikru sorou thenie ze kesi vorliete. Mu kikru kenie se ze kesi pevi selie, hieko mha kekra nu rei mia bie pfü baya. mia mha kevi chüpie u tsü, ganya gara nha si, süsie hieko ro themia kra, hiekoe mia thenie süla, ukoe mia kenie mia se kikru chü, hieko mia thenie mha pie hieko tsü liro, hieko rhiu nunu phrüpie hieko tsü di uko ro, uko thuo uko ketsüzie, uko kesezhie pie hieko tsütsüya sidi, u zanuomiako rei pezie se baya, derei Niepuu kekhrie nu u zanuomia haikecü kro puo ze kesi di uko ki zhapu chü vorzhie. U zanuo ki kepelemia kikru kenie se puo mia donu thuphe pfü di lhoukeba baya. Derei mia krau kepelemia mo. Mu Shanmia, Chinamia, Burmamia kerei di lhoukecü, kerei nya di lhoukecü rüna Burma ha, ba hurei Yangon City-u ha. Süla hieko zanuo ki rei sükemhie di, Shanmia, Burmamia kerei di lhoukecü, sikecü kro puorei ze di kezanuo mu kesi di hieko kepekro vorzhie, hieko haki ha, teicie kenie di thekhrü thetha zo derei va se hieko ki rüdi thate. U ki niepumiau ki ze lata mo rüdi morosuotata sidi. Derei Kepenuopfü kekhrie nu, u zanuomia ze kesikelie hako ha thuo u ki pfhüpie u tsüshü. Mu u za nunu ki nyielie mo. Derei a zemia puo za nunu ki nyielie. Süsie hieko zanuo ki ketsamiapfü puo za nunu n züsie ki nyielie. Süsie di hieko rüna hanu lhou di Niepuu zapu chü vorzhie. Hako pete rei Niepuu u ze ketuo mu Niepuu u ngumezhie ba zokecü süsü le di u mha kere ze kesekecü nu zo shierei u süsüta mo. Sidi u nei di Niepuu lie chü vorzhie. Cierei hieko hatsa vorta zo shierei hieko zanuoko thuo hieko ki meho, hieko pfhü kenie baya, cha nu pfhü thekekelie. Mu hieko pfhü zo shierei theke di süsi baya. A tuo mha kekra puta liro puotei se pekratalie vikecü le di si ba. Derei hieko zanuo haki ha, we kepelemia kecü uko si ba, a pastormia puo kecü uko a si ba, derei süla nu rei, süla nu di we u le pevi u rhulieketuo ba mo, a süsü ngushü. Hieko vo di haki ha uko ze kezanuo ba di, chazou pfhü kra se, stray dogsko. Sidi n riecie hieko tsare kinu, krü se penuo, sidi theke mu u zanuomiako rei vor di, tepfhü nuonuoko theke, sidi keze u pfhü nuonuoko theke di kesilie. Mu haikecü geinu ukoe u silie di themia hako themia kevi zo ha. Khunuo rei khriekecü themia kevimia zo ha. Süla ukoe sidi u le pevi. We kepelemia cü la rei mo, liethomia cü la rei mo, derei we khunuo khriekecü geinu, we rei themia kevimia zo nhiekecü süsü le di, u le pevi di, u khrie, u ze di, u kepfhü, kesikecü rei u kethe mo. Süsi di kepekro vorzhie mu, cierei uko thuo, u nya u rako, u kiko meho di süsi ba. Mu, hieko rei sidi, vo di uko ze, puotei puotei nu keze kecha chülie. Khrista kekhrie dze pie uko ki pu re se. Derei rüli di pu zhüya, mu mia puo kenie kekra die si baya, süla süko sü, ukoe thiedzü mission school nu phrü vorkecü la. Derei hako haki si, süsi di, zapu rei chü baya me mu u kemengu puo sü, u zanuo haki ha rei, u zanuo hako bu Khrista kekhrieu silie mu, kepele nu, kekrotholie ro, kecü sürei mengu di, u zanuo ki rei mhachü baya we. Siro, kinhü pukeshü kemhie di hieko, sa Niepuu zhako nu, vo di, Burma nu, u Nagamiako, cu Yangon nu, lhou di kepekro di kehouyo puo, pesie se bayakecü, kehou sünu, kepekro, mia ze kepekro, vor. Reverend Tsümithong, uko phichümiako kekra puo si, thiedzü u kehou ze kepero di, teicie kekra mhachü vor, Makuriko, kepele nu, thekrü chü kevor mia puo. Puo hieko pastor chü vor mu, a vokelie sie puoe, puotei kekra pie, a kinumia hienie tsü, sidi hienie tesüpie, puo dzie duo kemhie di, hieko Niepuu die kezakecü rei, kerükra tsa kese pie kepelemiako tsükecü rei, vo kekreira zapu chükecü rei, puo a kie ze puo siemedzi di, a bu puo ze di, lietho chü di, a nei se vor. Derei pecha mo di puo n riecie Christmas nhie puotei vota. Sidi rünu mo sekecü rei chü, derei puo ze di u nei di lietho chü vor. Süsie, n zü sie hatsa kemhie di thepeu la nu, lutsa rei kehouki nunu kehoulie suota, sidi online service sü di süsi bate cie ketso. Mu online service kehouketa sie, hieko rei lutsa nu rei u kehou ze kehoulie vita züsü, u kehou mengu di, puotei kekratsa u kehou ze n zhü shierei, tsie thie rei online serviceko nu uko keze di kepekro vorte. Hieko kehou hayo liro, Nagako kehou hayo liro nhicu khriesako pekra, khriesarüko pekra süla, uko kepele nu, uko süta morokesuo discipleship, mu razhü gospel camp morei discipleship camp huorei chü di hakoha ze, hakoha khruohi liro, mu kehou hayoe cür di uko thiedzü uko seluo ba chü kevor Yangon city-u nu bakecü la. Kehou hayo ha pie model church puo chü di, uko cür hanunu kepeleu silie, mu kehou sekecü zhoko puotuoko silie liro la vo u rüna nu kehouko sütalietuo. Süla nieko kehou hayo ha pie model church puo chüliecie, hanu tsüphrüko ba me mokecü sü le di u cha mezhie baya derei, si mo torei vi, sikecü monyü nieko mhachüliekevi cha meya se ba. Hanu kevorko puotei huo vor keze keba ki uko khruohi shülie liro khunhie puo la vo u rüna nu kehou khruohilietuo. Sidi hieko kepekro vor, cithie hieko nhicuko ze di razhü puo chü sidi uko u Nagamia nuonuoko, mia 14 Khrista kepele phralie mu dzülupfüketuo uko pepilie. Khinhie pukeshü kemhie di kehou hayo u nei se di kepekro baya zo, derei rüji se, huoki hieko bavüdo se rei kehou votaya. Sidi a nuonuoko ro cüzhü kehou nie seta mia die rei si mo. Sa kehou nie seta süsie la kitiekinu vor zo u mhatho chü morokesuoko rei kediwa. Sidi huoki kehou nu ba rei vo kepekro tsolie mokecü rei chütataya. Süsie u mhatho puotou thou sü, Shunem Home sidi lietho nhicuko ze, lietho kecüyo puo sede sidi, süyo ha meza vorzhie, teicie kenie moluo, teicie puo zie za parkelie zoluo. Mu rüna nu kelhouko, u nuonuoko ze vor, prazhü ki chü di meza bakecü hayo ha liro, vo Shanko rüna, Lashio City nunu chü ba mu Lashio City liro, tsiedo mirhi pie kepekielie mote, derei Lashio City liro nieko map nu mehoshü liro kho China border ki ba, China ze kepenuo sete. Mu thechü hanunu sede ba, lietho hayo pie hostel prazhü ki shi di pu rei ba ba, derei a ro si mo di lietho hayo pie Shunem Home, kikru kemhie di, nhicuko bu vor u kikru nu bakecü kemhie di bakecü mengu, uko sekecü rei sükemhie di, u sekecümia bu u krü kemhie di, u meho u khriekeshü süsü mengukecü la Shunem Home shi di tho di se ba mu Shunem liro Ketholeshü nu, Kediko kenieu thuthe 4 khusokhu 8 nu ngulie. Uko Elisha mu Shunempfü dzeu nu, mu Shunem liro puotsa rüli chü kenieu, morei ki kenieu shi ba. Süla thechü lietho hau za tho pie Shunem Home shi di rüna nu nuonuoko ze vor di, u bu kemezhieta mo di, u bu michieta mo di, u bu uthuo u kikru kemhie di, u khrie seshü di, u bu u ki kenieu rüli chü kemhie di, u süphrü chü mu süteiu nu kemengu sü u bu Khrista silie kecü, sürhei nunu se di, meza ba. Burmamia villageko, rüna kekratsa khadu 9 10 phrülieketuo high school jü. Süla kephrünuomia rünamia nuonuo kekra leshü phrü kho tsolie mo di, u sü phrü khawawaya. Mu Burma nu themia lhoukecü, 170,000 villageko nu lhou baya. Süla hakoha rese di, lhou baya, Shanko rei sükemhie zo. La mu rüna hako kekra nu dieliekeviu vo tsolie mo ba zo. Burmae dieliekeviu vo puo tsoketa teicie 200 zhiete uko mhodzü. Mu dieliekeviu vo Shanko tsokelie rei uko mhodzü. Ukoe teicie 1872 nunu phrüya. Shanko liro lutsa zo shierei teicie 1860 Americamia missionarymia vo uko tsote. Süla u mhodzü, Burma zorei u mhodzü, derei Burma zorei cie Khrista pelekelie nuolhou 600,000 ki zo. Süsie Shanko liro uko nuolhou tsüphrüko rei metsüya mo, derei Shanko liro uko nuolhou Burma nu zokecü mia million 6 kezie bakecü puya. Shanko liro Khrista sikelie uko nuolhou 100% rei parlie mo, cierei 1% rei parlie mo. Si ba zolie mu Shanko ha, Shanko mu Burmamia Bamarko kecü hakoha, keretho, rüdi kerethoko. Kekrei puo khie puo mhu kijüthu gei kelhouko liro kepelemia chü theta zhie, Chinko, Mizoko zanuoko Chinko, uko Nagamiako, süsie uko ze kezanuokecü Kachinko, süsie cu Thailandko ze kezanuokecü Karenko, hako sü kehoumia chü theta zhie kijüthu gei kelhou themiako ro. Derei razha nu kelhouko mu Shanko, cierei kepelemia chülie mo. Süla hako la nu uko kepele nu lerkelie tsüphrü cierei rünuo se cutata ba. Mu cie, mission nu, Burma mission la nu kerüchükecü nu, Burma mu dieliekeviu silietuo liro, dieliekeviu se vo Bamarko, uko Burma di shi bayate Bamar, seyie hauha mu Shanko petsoshü mo liro, seyie hauha dieliekeviu silieketuo nu parlie rekecü, süsü cie kepu di, cie Bamarko mu Shanko reketuo süsü nunyü kepu pekra mimie parzhie. Siro, vo zapu chükecü, mezhü rünako nu volie re. Mezhü rünako nu vo zapu chükecü puo kere ba se, kekreilamonyü rünamia thuo rei, mu rünamia zo kemo, Burmamia sorkarie Buddha nanyü zo kemo shie, nanyü kekrei pethakecü khaya. Süla evangelism kha, kehouki kechü rei khaya. Vo kijüthu rünako, cie kepelemia baketa rüna sorkari vo kekhalie rekecü rüna süko nu liro kehouki rei chüzhüya. Derei khor uko zanuo ki uko Nagako zo shierei kehouki rei chülie re baya. Kehouki chükecü kha, dieliekevi zapu chükecü kha, süla mezhü vo rünako nu zapu chükecü puo kere nyi se. Siro, uko pete rei sikecü kemhie phichümia pfhükecü, phichümia la rüdikecü süko sü rekuo. La mha hakoha meho vor di, uko tsopfhü puo nu, we chüliekevi puo nu, uko khruohiliekevi cha puo nunu mhachü sedeketuo süsü le di Shunem Home hauha sede. Mu therie nu mha kekra rei pie chülie re, süla rüna sorou, rüna puo nunu mia kenie, sidi kephrünuomia mia 12 ze vor di mhatho hau sedeketuo rhü. Derei kepelemia bakemo rüna, mu hauha kepelemia mhatho, süla u nuonuo khashüketuo süsü rüreikecü, mia nuonuo ze vorlieketuo süsü puo kere nyi se kecü tuo chü, sidi rüna pengou nunu nhicumia mia thepfü vorlie sidi mhatho hauha sede. Mu kebakezhü kecü kekrie hako pete u kehou nunu kekhruohi khakeshü süko se di meza vorzhie. Siro nhicuko rei ganya gara süsie lhatsü lhale sidi hakemhieko puotei puotei nu se vor rei lieya. Mu uko süphrü la liro, uko home yo keba chü kepenuo ki sorkari leshüki puo nu vo phrüya. Uko rei sorkari leshükiko liro, leshüki fee chü mo di phrülieyakecü la, sükemhie di leshüki nu ro volie baya. Mu a zeu Reverend Sumong, kinumia bu warden chü di nhicuko ze baya. Uko khise theva Bible phrü mu kecha chü, Niepuu zhako nu kerüsuo teiko chülie, a rei vo ro uko ze kepekrolie, menuotsa online nunu rei kepekrolie kevi teiko nu kepekro süsi vor. Hamhodzü rei u ra vorkecü ki pie nieko pesishü, nieko thedze sila motakecü kita shi zü rei le balie vi. Uko u nuonuoko mia die dzülu Khrista peletatuo, mu dzülu pfülie nyü zü phrashü. Derei uko mezalie mo vor di cie hai vorte. Mu a zeu la zokecü, u krünuoko keyie chüshüketuo, rünamia keyie chüshüketuo sü prithor. Mu puoe lhenu themia, ae chazumia, mha kehoupuo chüta zo shie a sü rüreitalie vi, derei puoe mia ze rüna chü ba morosuo. Süla a mhachükecü nu puo la rei menuo sekuo di mhachü morosuo. Süla a nunyü ba zo shierei mhapuo nu rei puo tie puo kechü rei liesuo, süsi ba baya. Derei u nuonuo hakoha kepele nu parlieketuo süsü merü ba zo. Vor u ze keba thenunuomia puo, puo pfu n zü sie puo tei vote. Mu puo pfu rei a vokecü teiki Catholicko kro puo ze kesekecü nunu kecha do kro puo rei chüpie a pekie di süsi ba, a ro vo puo ze kese n se ba di, kese la mo ba di, puo bu puo tei vote. Derei puo zuopfü, u nie nuopfü liro kepele nu puo nou mese shierzhie. Si mu puo zuopfü rei cie kesüta ze di, uko kecha chükecüko nu vor keze kecha chü. Sidi uko keze vo mia la kecha chükecüko nu rei, uko kepekrolie sükemhie di kepekro vorzhie. Süla cie hai vorzhie, kikemhie do shi, derei Khinhie doctor a hu phrükeshü kemhie di, Niepuu die paketau methuo di la vor lho, we süsü pele tuo zo. Dieliekeviu paketau methuo di la vor lho, mu Ketholeshü nu, Romiako leshü nu pushükecü, dieliekeviu-e pelekelieko kelalieketuo la Kepenuopfü kekuo zo, si ba. Süla, hauha pele di, uko la kecha chü, uko bu puotei puotou nu, u kepele phralieketuo, mu dodzülieketuo süsü se di Niepuu ki u mezhie melo vorzhie we. Shunem Home sedekecü u mharhü ro, nhicuko ze vor uko khruohi mu uko ki zhapu chülie, mu uko geinu, uko kikru nu, mu uko rünako nu vo di, mhachüliekevi cha pfhülie, mu Niepuu ja shülie ro, uko kepelemia chü parlie, mu uko geinu kehou sedelietuo liro, u rünamia donu mhatho sedeliekevi süsü cha pfhülieketuo nunu, Shunem Home hauha sede ba süla hostel morei home sidi sede bate hauha church planting mhatho. Nhicuko geinu mu uko kikru geinu sede di, u rüna nu kehou pesieketuo mhatho, mharhü sü se di, mhachü vorzhie mu puotei huo lielie vi, derei Niepuu ja shü ro, nhicu hako mu uko kikrue kepele keriethomia chüketuo nu ba. U rüna nu hakoe kepelemia chülie di, kehou puo sedelie liro, kehou kerietho chüketuo, sikecü nu ba. Mu rülie hako liro, lie kesa phre, lie kesa phre, süla, Niepuu puotei kevi haikecü pie, u kehou tsü bakecü le di, a la zokecü we, a nou methor di, mhachü zhü zo. Mu Shanmia rüna hakemhiekecü, dieliekevi vo tso kemo. Mu dieliekevi zapu chüyakezha themiamia vo ba kemo. Thechü rüna ba thor. We cie vo keba rüna hako nu, we theriemia chü di vo ba. Vo di u la, u ki zapu chükeshü mu u la chakeshü süsü therietho chükecü sikecü nu ba süla. Ukepenuopfü ngukemezhie nu u bu puotei haikecü ngu bakecü. Mu u kehou bu puotei haikecü ngu bakecü we süsü le pezha thor ba mu. Liu mepie rüvi zhü ketho zokecü süsü a le ba. U nuonuoko ze di uko kikru nu rühou vokecü teiki uko tsapfü puo a ki pukecü, hieko sü Buddha nanyü medziya derei, tsie puotei rüdita zhie, süla u nuonuo hako zokecü sü, uko thuo nieko kepeleu medzita dorei, uko thuo pelie rei vi ho, sidi u ki pu, süla a süsü pie a zeu ki rei pu di, hai ba zü, we rülita suo, we chüliekeviu nu, mhachüshü morosuote, sidi a zeu ki rei pu vorzhie. Teicie, puo rüthute ja. Tsie sede keba mhathoyo, kecükie zo. Derei hayo geinu rüna pengou nu dieliekevi ciu va sede zhie. Süla süsü u nou mvü mo me, süsü lepie u nou mvü thor ba we. Dieliekeviu, u Nagamia dze leshükecü, dieliekeviu u Nagamia donu vor, u Nagamia ki vorkecü, Americamia Baptist missionarymiako vor u donu lhou di mhachükecü, Aomia, Angamimia, Lothamia mu Semamia, Semia donu lhou di mhachükecü zo. Mu sidi u themia dieliekeviu sikelie sie, pa di uthuo rüna kekreiko mu seyie kekreiko ki zapu chü di, u themia thie puotei kecha lie zo derei, u themia thie Khrista pelelie mu rüna pete nu Khrista kepele krotho pesielie di, u nei di ukoe Niepuu theja nu hai di lhou bate. Mu thie Ukepenuopfü u donu chükeshü hauha, Shanmia donu zo shierei Ukepenuopfü chüshü zotuo nhie, chüshülie vi zo nhie. We thie mha kecüu puo sede tha. Derei rüna puo nu sedeshü liro süe kepepfü se rüna kekreiko nu rei volietuo, seyie kekreiu ki rei volietuo. We pete chüya mo, süla u mhatho hakoha tuo leshü di u nou thachüta mo di mhachü vorzhie. A cie Ketholeshü nunu sikelie mu uthuo Niepuu lie chü di Niepuu u ngumezhiekeshü nu sikelie nu, Niepuu lie chükecü we peteu chüya mo, we peteu chüya mo sikecüu monyü, we za kecüyo puo rübei chüyakecü zo. Derei we chükecü süyo sü Niepuu ze chüya liro, Niepuu we We ngukeba zhie, we chükeba zhie chü bayakecü. Süsü ketho zo. Süla, tsie we mhakecü puo sede tha, derei we chükeba zhie, ngukeba zhie Niepuu we chü ba mu Niepuu we puotei puo nu, Niepuu chükeba süko sü we rei ngu par tuo nhie. Mu süko se di we rei Niepuu theziekecü tei vor tuo nhie kecü süsü le di, u nei baya we. Tsie Burma nu puotei re bate derei, mha pete Niepuu dzie nu ba zo, Kepenuopfü seyie pete mho di keba Niepuu si ba, süla we rünau la rei, mu lietho chü kevor süko rei, tsie hatsa vorta zo shierei, süko pete pie Niepuu dzie nu Niepuu pele di, u nou rüli, mu Niepuu puo thuo mha pete meza pie puo medo nu volieketuo süsü pele ba zo we. Siro, thie NMM Mission Sunday. Süla NMM nunyü huoyo rei siro, NMM se puo die bo chükecü tsayie sü nunu, dieca puo, Niepuu dieca puo rei se kepu salie nyü ba. U mhatho dze, Burma nu mhatho dze liro tsüzie kepu sa motatuo. Teicie 1970, tsie NBCC kehou puo nunu, May zhadudo kerieu pie mission zhadudo chü di, zhadudo hau nu NMM mission mhatho dzeko pie kehouko ze keza, siro kehouko bu NMM mhathoko la kecha chü, mu süki rüka rei kengu pie NMM mhatho nu kekhruohiketuo la rhüshü shi. Thie teicie 50 parte mu, uko teicie 51 parte mu uko puotei hauha pevo tha thie, tsie zhadudo hau nu. Uko mha kengukecü rei se kepesishü, a lekecü, NMM mhatho la nu mha kengukecü teicie puo nu, puotei hau zie mha kenguya mo. Süla, uko kecha chü ba di, mha khakeshü nu rei, u zha chü pevi phreshü rei, Niepuu theja nguketuo süsü pele di, uko sisü rei puotou zo nhie kecü sü se di nieko ze kezashü. Siro kecha nu zokecü sü uko NMM mhatho la puotei pete, teicieu pete cha balie vi zo, süla hau pie u kecha tsa nu shülie di, kecha nunyü chülie di, uko u kikru morei miali rei, NMM mhatho la kecha chü si vo rei, sürei, uko la u nei zotuo nhie kecü sü rei se di kezashü. Ciu va uko bookmark ki puo kezashü hanu, NMM nunyü kro puo se kezashü süla, hako ha rei pie u chatha chülie di, NMM la rei uko kecha chü vo rei, u nei zotuo kecü süsü se di kezashü. Kekreilamonyü NMM-e uko zo, uko rei NMM zo. Süla uko khapie mia tsü ba mo, morei uko mia la, kekreimia la kecha chü ba mo, uko NMM zo mu hau Ukepenuopfü mhatho zo, süla uko khapie u mhatho nu shü ba, u mhatho la cha ba we süla, uko süko sü le di, Niepuu zapu chü vo rei u nei tuo kecü se di kezashü. Siro, ciu va booklet, bookmark hayo ha sie kekrei ngushü mote, derei NMM uko rei zo kecü la nu hako se di nieko ze kezashü di nieko bu rei kecha chü ba nyü. NMM puo missionary ketsepie India nu mu rüna kekreira rei thechü kekra nu mhachü ba. Uko NMM internet nu rei mehoshü liro thedze hako ha ngulietuo. India nu NMM-e puo missionary ketsepie West Bengal nu, Andhra Pradesh nu, süsie Andaman Islands nu mhachü baya. Siro rüna kekreira liro, pa uko zanuo ki, kepenuo ki Cambodia, Thailand, China, süsie vo Africa nu liro Sudan mu Kenya nu, puoe puo missionary ketsepie mhachü baya. Süla uko hako ha u lie phreta zo. La uko lie hako la rei kecha chü mu missionary mia vo kebako dze rei silie mu hako ha la rei kecha chü vo khe kecü se di nieko ze kezashü siro. Kekreimia la rei derei hauha u themia la petu di NBCC, NMM-e chaplaincy ministry kesepie hospital kechüki kekra nu u themia kepele nu u themia khruohi, u themia nu thu peluo, u themia chatha kikruko tsopfüko nu kekhruohi di süsi baya, süko sü pete uko rei uko khruohi baya zo. Süla NMM chaplain lietho kesepie Kewhira Hospital nu, Dimapur Hospital nu, siro Mokokchung nu, Shillong nu, NEIGRIHMS nu, süsie Delhi, süsie Vellore, hakemhieko nu puo chaplaincy ministry ba di u themia pete khruohi baya süla uko mhatho hau la rei kecha chü, chaplainko la rei kecha chü ba khe kecü se di nieko ze kezashü. Siro, uko, tsie uko pastor chükeba Doctor Rükovilie ha mhodzü NCF ministryko nu kekhruohi vor. Mu NMM-e u themia, u Nagamia nuonuo leshü phrümia ra vokecü, morei u themia vomia ra mhachükecü, rüve rüvü chü vokecü teiko nu, u themiako bu kepele nu kepekro mu Niepuu zapu chü, u themia khruohi rüguo balieketuo la, NCF, Naga Christian Fellowship, krotho, kepele krotho haikecü pesiepie u themia khruohi baya. Mu rüna 16 nu NCF fellowship 16 kesepie, hako nu pastormia bu ba phre di u themia khruohi baya süla NCF ministry la rei kecha chü ba, kecha chü vo khe, u themia u nuonuo vokecüko nu hako pete nu vo di mia ze kepekro baya mu NCF nunu kepekro di u ta phrikelie mia kekra vor u kehou nu khriesarü nu rei thehie chü la baya, krüta rei chü baya ho süla, hakoha pete uko mhatho zo mu uko NCF la rei u nei mu kecha chü vo khe siro. Puotei hau rei ze di, NMM rei ze kesi pevi salie, kepenuo rei salie, sidi lietho nu kere pevi salie, uko rei uko zha rei vi salie thienyü. Siro, khinhie pukeshü kemhie di NMM diebo nunu, dieca puo Niepuu die se di kezashünyü tha. NMM diebo liro hanu rei khakeshü kemhie di, The field is the world, ready for harvest, shi ba. Liu we kijüu, mepie rüvi zhü, sidi pie NMM pie puo diebo chüya. NMM sede tseu nu liro, uthuo u themia donu dieliekevi vo tso mo keba rünako nu dieliekeviu se vo petsoshüketuo la sede shi. Derei vor menuo u themia dieliekeviu vo u tso phre vota, rünako nu dieliekeviu vo u tso phre vota süla NMM pie puo liu kecha chü di, liu we kijüu te. Süla cie uko pa di mhachü morosuote, Kepenuopfü liu nu kijüu nu pa mhachü morosuote, sidi kemeya nu cie we NMM hakemhie di kijüu pie puo lie chükecü nu parte, mu hau pie puo diebo chü ba. Liu we kijüu, kecü hau geinu tsiedo mhatsa kenie rübei se di kezashünyü tha, puotei pechata zhie süla, kedzü nunu se kezashütuo mu Mark thuthe 16 khusokhu 15 nu hauha ngumetsü seliekecü le. Mark thuthe 16 khusokhu 15 nu hakemhie di ketholeshü nu thupie zhü. Nieko kijü pete nu vo di, dieliekeviu pie themia pete pethashücie. Pelekelieko baptize shülie, pelelie kemoko pejo watuo sidi thupie keba ngulie. Mu u mission liu we kijü peteu morei themia pete ikecü nunu pute. Ketholeshü keweu nu rei mehoshü liro Kepenuopfü kijü peteu pu zo Abraham kekiu nu rei. Tsali 117-u nu rei, Kepenuopfü themia kiepie puo rüsuokecü nu, seyie pete kie, seyie pete bu puo rüsuocie sidi. Mu vor Ketholeshü Kesau nu zo shierei sükemhie zo. Süla Ukepenuopfü tse nunu vorcie ketso, kijüu sü pie puo liu chü di, mhachü vorzhie mu hau pie puo kehou, puo liu, kijüu pie puo kehou pelekeshü süsü uko pete site. Mu Ukepenuopfü kijüu puo liu pie puo kehou peleshüte, kepelemiako peleshüte. Mu hauha kere di chükecü mhatho süla u mission liu leshükecü u la liro mechüliecie puo rhei nunu leshü ro uko si pevi kuolietuo nhie a sikecü puo le ba. Mechüliecie sü cie, a thuo zo shierei pu kemetsülietuo mbe shi. Derei u siezeko sü si lalietuo mo zo shi. Derei mechüliecie, tsiedo uko kizatie u thuo zorei ngu mote. Vo Burma zatie rüve rühou voliro mia rüna, u tsa, u kijü kezawa mo di mechü vie rhe chü mu süko nu mechüliecie chü di rünau pete kijü cü di kijü tsi puo, kijü tsi puo cie di kezapie u liecie chü sidi rünau pete keze di cü kijü tsi puo pete cie zhü mechüliecie sikecü ngunguya vo mia kizatie. Mu Kepenuopfü liu puoe pie puo kehou pelekeshü hauha mechüliecie puo kemhiekecü a sikecü puo le mu uko la liro sü understand chü pevi kuotuo nhie uko context-u sa leshü liro di le. Mu we u lie u meseu cieshü mu chü menuo phreshü ro mechüliu pete cie volieyakezha kemhie Niepuu liu nu rei we u lie u meseu chü menuoshü ro, süu sü dieliekeviu pie keza menuoshü ro, kijü pete, themia pete dieliekeviu si volietuo. Mu u kehoue cie Langlokso nu, nie kratsa Karbiko donu mhachü ba mu cie u kehou mharhüu sikecü Hamren tsatie, uko niethutsa, Langlokso nu liro, niethutsa Karbiko donu mhachü ba. Mu cie u kehou mharhü sikecü nie kratsa Hamren tsatie, Karbiko donu mhachü la voketuo süsü rei sishüte. Süsie, Patso Range nu Khiamniunganko donu mhachü ba, siro, Tezu nu Mishmiko donu mhachü ba, Namsai kepenuo ki Shanko donu mhachü ba mu sükemhie Burma nu Shanko donu mhachü ba. U kehoue lie hako menuo di mhachüshü ro, hako pete rei, kijü peteu mu themia pete bu dieliekeviu silieketuo, u Niepuu mission nu chütsishüketuo mhatho phre we. Süla, uko, uthuo u za u meseyo chü phreshükecü, u liecieu u meseyo chüshü liro, sügeinu peteu meseu chü phrekeshü geinu Kepenuopfü mhathou chütsi voketuo sünu sü ba süla. Uko, sidi kele hau se mhachüshü liro, vo puothuo puo kie puo nu mhachü balie vi, lie kecüyo puo nu mhachü balie vi, derei lie süu we kijü peteu petsoshüketuo, mu themia pete bu dieliekeviu silieketuo mhatho sünu sü puoya puo meseu chü bate. Mu si vokecü geinu mhathou tsituo bakecü la, we kele süu se di mhachüta liro, lie kecü puo lievi, puo kie nu mhatho puo lievi, derei u nou mese di mhachüta zotuo. Süla kele süu sü se di u kehou ze kezashü. Mu sünunu lesashükecü, we chükezhü süyo ha pa kijü peteu petsoshüketuo, themia pete petsoshüketuo mhatho süu ze kekhe di chüzhükecü, world evangelization, mhatho süu ze kekhe mu süu bu tsilieketuo mhathou nu chü bakecü süsü leshü liro, u mhathou nu rei we u nou thachüta lho. Mu kele süu sü pie u mhodzütsa shülie di mhachü liro, we u nou mvü di mhachütuo. Mu uko tsie chükezhü süko sü leshü liro uko rei kijü peteu, themia pete bu dieliekeviu silieketuo mhatho sünu uko za chüzie mu uko chü pevishü liro, pete petsoshüketuo mhatho süu ze kekhe di chü bakecü uko süsü leshü khe. A la zokecü puoe süu leshükecü, u nou mvüthor. We mhakecü puo chü ba rei, pa kezhau ze kekhe ba, Kepenuopfü mharhüu ze kekhe bakecü. A tu mechüliecie rhei nunu se keze ba, tsie nhicuko lie liro, uko kitsatie kele hako ha vor tso phre tuote, glocal mindset morei glocal outlook. Nhicuko liro süu nunu leshü liro puotsau si pevikuolie mecie. Süsie tsa kenieu mu thelau liro, liu mechüliecie kemhie süla we u rübei mhachü morei uthuo pete chüya mo. Liu kere di ciekecü mhatho puote. Süla we u mese puo cie zorei pete kere mu kerhekecü kele se di mhachütuo. Mu kekreimia mhatho la rei u nei di keze mhachütuo. Sükemhie u mission nu rei nko u kehou mission lie kekrei tsüko la, puothuo Karbi nu lievi, Tezu nu lievi, morei Patso nu lievi, morei Namsai nu lievi, morei Burma nu lievi, kekrei ra rei lievi, derei uko hakoha kere di chükezhü mhatho, süsü mechüliecie puo nu uko keze mhachükezhü mhatho süla pete la u nei di keze mhachü. Mu uthuo chükezhü u lieko la rübei mo di khinhie pukeba kemhie di ABCC mission lieko rei uko lie rhe zo. NMM mission lieko rei uko lie rhe zo. Sükemhie kijüu nu kepelemia chükezhü mhatho süko sü pete kelie rhe zo. Mechüliecie puo nu, Ukepenuopfü lieu nu uko bu mhachükeba mhatho puo we süla uko huoniehuo la rei u nei, mu huoniehuo chü kethepfu di keze di mhachü tse. U kenei rei kra, mu u lietho nu u zha rei vikuo pie Ukepenuopfü tsülieketuo süsü pele we. A huoki puo lutsa tuokecü, ba hurei Koreanmia missionary krathor Burma nu zorei, Koreanmia cie kijü nu country wise missionary ketsekecü, missionary ketse pekrathokecü rüna puo chü bate Korea liro cie. Burma nu rei krathor. U dieu la rei lievi derei U zanuo ki rei missionary chü di vor bakecü themia ba phiya. Hieko kikru puo liro, u nuonuoko rei hieko, u nuonuoko ze di keze phrü mu, a ta nuoko kepekroyakecü la, kepenuo rei phiya, derei kikru kro puo, kengu rei kerüchü mo, kese nyü rei kecü rei chü mo, süla, a huo ki puo le di, pete keze di lie puo nu mhachü ba. U rüna kekreilievi, u kehou kekreilievi, u ketsekeshü krotho kekreilievi, derei Niepuu puo lie chü bakecü, hazie kese, keze di huoniehuo dze rei si, huoniehuo dze rei ketso di keze, huoniehuo nu va pemvü di Niepuu lie chüzhü ze kidepuorei u neiko satuo shikecü, a thuo rei shikecü puo le baya mu sükemhie di, uko hatsa zo shierei, uko chükeba lieko bu rei keze u nei, mu pa mia chükeba lieko la rei u nei, sidi uko Kepenuopfü lie chü phre bakecü kele sü se di, u nei di Niepuu lie chü, huoniehuo nu va pemvü di Niepuu lie chü, kere di chüliekevi ra kekhruohi di Niepuu lie chü di Niepuu u zha vi pie Niepuu tsüshükelie chü thie nyü kecü kemengu sü se di kezashü. U Niepuue thela nu kijü pete bu Khrista kelakelie u dieliekeviu silie morokesuo lietho hau pie kepeleko peleshüte. Hau Niepuu thuo chüshüliekevi zo. Mission nu huoki mia huo militant se di uthuo chüshüketuo kecü kele rei se di mhachü kekrütuo kecü rei ba. Hauha pie kehou peleshü, uko peleshü, uko mia puopuo kecü pele phreshü. Derei hau Kepenuopfü thuo chüshüliekevi rübei zo, Kepenuopfü Ruopfü thuo chüshüliekevi rübei zo, Kepenuopfü Ruopfü thuo chütsishüliekevi rübei zo. Mu Ketholeshü nu, Mathi 24 khusokhu 14 nu, Khrista vorketuo, Khrista la vorketuo, zasi thelau sü, dieliekeviu kijü pete nu vota liro, puotei thelau vortuo. Süsü kemetsüthou Ketholeshü nu pie u pesikeshü ngulie. Mu süla dieliekevi mhatho ha Ukepenuopfü program nu meyiethor. Kijü hanu puo mhatho chütsishüketuo hauha ze kekhe ba süla meyiethor. Mu pie u peleshü, we kesürhei di chü morosuo. U geinu chülie lho, mu chütsilie lho, Niepuu thuo morosuo. Süla we u khapie Niepuu tsü di, Niepuu bu se di, puo lie chükelie süsü zo, derei, sünu Kepenuopfü puo lietho hauha pie u pelekeshü, hauha mha kezha mo me, hauha privilege kezhatho mo me. Dieliekevi kijü peteu bu puo kekhrie dieliekeviu silieketuo. Mu Kolosiko leshüu nu mehoshü liro, mission, Kepenuopfü mission nu liro, teigei rei, kijü rei, mha pete bu Khrista geinu la Ukepenuopfü ki vorlieketuo, süsü Ukepenuopfü mharhüu. Süla thie kehou bu, teigei rei mu kijü rei, bahurei kijü, mha pete bu Khrista geinu Kepenuopfü ki la vorliekevi, Ukepenuopfü Khrista geinu chütsishü puo keta dielie sü se vo di kijü petsoshücie. Sidi themia bu Kepenuopfü kekhrieu pfhülie, kijü bu Kepenuopfü kekhrieu pfhülie di, mha pete bu la Kepenuopfü ki vorlie di, puo bu ngulie kezhü zayie, puo bu ngulie kesü rüsuo, therhu pete bu la puo ki vorkelie sü chücie kecü Kepenuopfü süsü pie u pelekeshü sü uko la mhatho kezhatho privilege kezhatho zo kecü süsü lewe süla. Niepuu bu u mhicie chü kemeya sashü, mu puoe zha, puoe mha kezha chüyakecü Kepenuopfü, u ki zha kecü chüya mu, u bu u ki zha kuokecü chüyakecü Kepenuopfü süla, uko Ukepenuopfü meholie di, Ukepenuopfü lie kezha hau nu, u zha vi pie Niepuu za chü kemeyie shükelie chü thienyü, nieko pete pezie puotei kevi hau la. Kepethau Reverend Sehu pezie. Nunu siro puo mhatho dze se di kezakeshü tsüko peteko la puo pezie we. Mhatho nu Niepuu zapu chükeshü peteko pezie. Kepenuopfü bu japie peteko tsüshükelieu chü thienyü. Uko thela nu keze di mechü kecha chülietuo. Kecha teiki u nunuko se di kecha chülie. Siro corona thepeu la shierei mu thie cie NMM zadu do hau hanu Kepenuopfü liethomia bu, missionary mia bu par salieketuo hau la nu rei di keze kecha chü phrelietuo. Kekhrie kemesa kerhei Niepuu, n za bu kemesau zapu zayie mu thetse theru pfükelieu chülie. N kekhrie ngukemezhie n thejako la n thezie n pezieya. Ba vüdo hau nu no hieko ze vor di hieko bu n rüsuolie. Niepuu no japie hieko tsüshükecüko la n pezie. N nunyüko pie hieko rüchü lakeshüko la n pezie. Hieko bu n nunyü tsüko se di tuo palieketuo no japie hieko tsü. Hieko bu sidi la kepa ki, n nunyü se di lhoushülieketuo no hieko khruohishücie. Niepuu thie Kijüu nu thepe, corona thepeu la nu, themia kekra rei kemezhie zhü no süko rei ze balie, uko chükeshürhoshü, uko bu n za nu shürholie, no uko khruoshükecü rükralie di, n pfhülieketuo no sürei khruohishü. Siro Niepuu thepe hauha bu, keyie sa vota molieketuo, meka sa molieketuo la no themiako rüguolie, yaliecie, no khruoshüyakezhau ru khapie n peleshüwe. Siro thie NMM missionary mhatho chükezha hanu, no n thuo mha peteko rei liepie medo kemhie chülie, mu zadu daha ze di, thie missionarymiako bu u par salieketuo, no mia puopuo kecü rüchü khruohi chathashükelie chücie. No hieko ze ba di hieko khruoshükeshüu la n pezie. Hieko n theja ngulie di n thezie laya. La kepa peteko nu n kekhriecieu bu hieko ze tuokelie chücie. Kekhrie kemesa kerhei Niepuu, n theja peteko la n thezieya. Hieko rüsuoko geinu n za bu zapuzayie chüliecie. No japie hieko tsükeshüko la hieko n kepezie kethezie khashü. Hieko hai zo di tuo la kepa nu, Niepuu hieko bu kehou ra puorei, missionarymia mhatho chü di, n la lhoushü di, hieko kelhou geinu n za bu zapuzayie chükelie chücie. Jisu Khrista a rhakelieu za se di, kemesa kerhei kekhrie puo, n ki kekhro theja cha mu n ki a mezhie meloshüya we. Amen.